ชีวิตที่สดใสในยามบ่ายได้แล้วนะคะดังนั้นเรามาเริ่มเซสชันบ่ายนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยค่ะเพราะว่าทางปารีสเองก็เพิ่งย้ายคลังตัวอย่างสำเร็จจริงๆยังมีบางส่วนที่กำลังทำอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังว่ากระบวนการในการย้ายเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวขอเชิญMB please start the talk. Okay, so we have been talking about that, evoking this thing since this morning, and now I will introduce you that big event of the life of the collections, of the paleontology collections, that was the relocation, their relocation to another building. So we have discussed this a bit earlier, but I will just make a new summary so that it's clear for everyone that all the collections, they have been stored in this building for more than 1 century. And when I mean stored, that they were stored everywhere, in about 20 rooms in the galleries, sometimes here below the specimen here, in this wooden thing, you had specimens that were stored in the corridors, in the landing, in the basement, in the mezzanine, in the boiler room, in the offices, in every container, every place, everywhere there was place, there were specimens, as I said earlier. So we already evaluated the number of specimens between 7 and 8 millions of specimens, or 6 or 7, I think I said rather earlier. And if we have a closer look at the evaluation of number of specimens per sector, you see that, as we said earlier, the invertebrates, they are the most abundant, with 4 to 5 millions of specimens, and they include 45,000 type and figured specimens. The fish collections, they are actually evaluated at 50,000 specimens, plus 50 linear meters of very large specimens. Micropaleontology collections, more than 80,000 preparations, and all terrestrial vertebrates, they are evaluated at about 2 millions of specimens, with mammals being nearly 300,000 of specimens, plus 390 linear meters of large specimens. So it means that all these millions of specimens, they were stored here for more than 1 century. So I again take you back to that place, so the garden of plants, just to remind you to have a clear look at the location of the garden of plants and the gallery that is that close to the river Seine. Okay, I said it's just a few steps to the river Seine. I'm not exaggerating. You are really close to it. You just cross the street and you can watch the Seine. So it means we are in a very risky area, and actually it already happened that the Seine has, through the history or the memory of man, has went through several major flooding. Here you have historical images of a major flood, which is the one that marked the museum people the most intensively in 1910, because all the basement, this is the basement of the gallery. You see the water? It came here, like nearly to my shoulder. And can you imagine that actually all this here was full of specimens? And can you see things floating? These are archives. And now it's considered that, if you remember just a bit earlier, we were discussing about humidity issues in micropaleontology with the Bine disease. And we actually consider, based on the historical analysis we have made, that the specimens, they were either in the water or very close, and that the humidity within the tubes we cannot get rid of is related to this event. This is the entrance of the gallery. You enter by this way now, and here you see it's pile of boxes and so on. All this part was flooded, and they tried
to rescue, and they brought things up. And this is the road close to the gallery. This is the gallery. It was flooded, completely flooded. This happened again not long ago in 2016, and here you can see a view of the Seine across the street. It's never like that, okay? It's never like that. This is absolutely not normal. It reached a level that was extremely dangerous, and we were extremely, extremely worried. And we did what you saw, the old photos, we did it all over again. We asked our colleague in the museum to come to help because the water, a few more centimeters of water and the basement was drowned. So we had no other choices than to try to remove all the collections that were very low in the basement, move them in upper levels. And you see it was really a chain of people for 2 or 3 days working like that. Millions of specimens being brought upstairs. Finally, the good point is that the water didn't come in. But anyway, so we cannot do that every year. So, so in the end, actually, I think our colleagues will say, okay, please, paleontologists, do something because we have other things to do, then help you every year. So the idea, because of the problem of the gallery, because of the flood risk, has came little by little that the collections have to be moved in another area of the museum. And this area was chosen here. Okay, compared to the map you saw before, you just turn this map like horizontal. This is the gallery of paleontology. And you go up here, turn left, and this is the place that was chosen for the new collections to be moved. This building was not built for the collections of paleontology. It's a new building, yes, but it was not built for that. Before us, it used to store the collections of the Museum of Men, and mummies collections were stored here. So actually, this decision to move the collection, if we summarize it, it means moving 7 million of specimens that can be evaluated as 25,000 of trays, and the evaluation was 30 people that were needed to be involved for things to go to their end. So many things, a lot of preparation before the real movement to begin. And first was a mapping of the collections. We discussed about that this morning, but it was extremely important in that case. You have to know clearly where are things here, and maybe try to use this opportunity to gather things that were split all over the building where there was space. So map the thing here. Map the thing here where you want every fossil to be put here, and you have to precisely track everything so that you evaluate the volume of everything and you can follow, okay, my estimation are okay, or okay, the volume actually here is much higher than what I thought, so I made mistake and I have to recalculate everything. So this mapping was extremely important. We had also to repack, and honestly for certain collection it was also to pack for the first time, because a lot of them, they were stored like that and they were not touched for decades. We had to virtually try to put all the specimens here, organize all the storage, decide this room, it should be dedicated to this collection because of this and that. So a lot of discussions and negotiations between the colleagues. Oh no, the micropaleontology should go here, but no, I want this room. These kind of discussions were very important. And as I said, we had also to try to use this opportunity to reorganize and really have for the first time a real scientific sorting of the collections, because they were everywhere and split everywhere. So as we gather in one building, try to reorganize. We also had to organize the market for new mobile storage that you will see later.
and new mobile storage that are really nearly in every new room in that building. Market for movers, which was quite funny to follow with the project and all the propositions that were made by movers, very interesting, and monitor many things at the same time, even before the movement itself. Monitor the link with the archives, the libraries, and all the movement of offices, organize workshop areas to set up all the different events of the moving. It was very important. Also, make renovation of this building because it's new, okay, but there were things that we had to a bit change. Be sure about the electricity and every fire emergency and so on. So all these kind of things that seem to be maybe accessories, they were not. They had to be done. So after all this huge preparation that actually lasts from 2016 to 2018, so quite a long time, the relocation took place. And it's not possible, again, to move 6 to 7 million in specimens in one time. So we had to do it in 3 phases. The first phases, from 2019 to 2020, was involving the invertebrate fossil fish and the micropaleontology. The second phase, the next year, was related to mammals, reptiles, amphibians, and birds. And finally, ending last year, the paleobotany collections. So for the very first time of their history, all the fossil collections, they are in the same building. And it's a very new building. So this new building means nearly jump in time of more than 100 years for the paleontology collections. And here you have an example of the map of the first level of our new storage, with a room dedicated to the room I discussed a bit earlier. This is a room dedicated to all the types of invertebrates. Only this. This is the room for paleontology. These are 2 rooms that are dedicated here to the invertebrates, fish, and reptiles. And this, actually, we call it the cube. And this is all offices of the technical team and the offices for visitors. So for us, it's really a complete change. And here you also have a special room for photo, a dark room for photos. So it also means that once we have this map, we have to organize what we want, and the drawers we want, all the material, the furniture we wanted. And we thought that the most interesting to use the volume and the space in the most efficient way was to use this kind of mobile storage. And you will see that in nearly all rooms of the new building. So here, this is the room it's the largest of all rooms. It's the room for the invertebrates here, up to here, then the fossil fish, and after you have another room for amphibian and birds. And altogether, it means that we had to order for 400 square meters of mobile storage for these 2 huge rooms. Here, I don't know if you see this here, these like mobile tables. They are for visitors and technicians. When they come, they can easily allow you to like take the trays and work here. So going down at the basement of the building, we have another exactly same structure of mobile storage for this room that is only for mammals, 210 square meters, organized exactly in the same way. So everything is standardized now in this building. And this was a very important room because at the very beginning, when I listed the number of specimens per sectors, I also indicated for several of them linear meters of large specimens. These large specimens, they cannot go in the mobile storage, so they are all here in a room dedicated to the large specimens. So there is no taxonomical organization here. They are here because they are too large, too heavy, to everything you can imagine to fit in the other rooms.
And all this, they have been really thought and designed for the specimen they carry. The weight has been calculated not to be too high or, yes, to be balanced. So this was a huge work here to organize this room. And we come to the micropaleontology storage. So we discussed it already several times. For the first time, again, we have our own room, 100 square meters. We have used, I think maybe you know this kind of furniture. So it's very standard. In our case, we didn't buy anything new, mostly. We used it from other storages, like invertebrate collection mostly, that didn't use it anymore. So we could renew, but using old material. This goes, we now move from the micropaleontology room to that room in front here, the huge room, which is in French, the Typothèque. The Typothèque, so it's that room dedicated to invertebrate types. So it's really huge. It's 125 square meters. It's nearly full now. So we have to consider this, to consider how types will go on growing. So the Typothèque, it's a philosophy, I don't know if you have this in your collection, to isolate the types, but it's a philosophy that was created by our colleagues in the 60s, and little by little they have really grown their storage for types, and now it's some colleagues in the museum begin to follow this way of working, and it's very efficient because, I don't know, maybe it's not the case in your collection, but for us here in this collection, most of the visitors, what they want to see is not bulk material. They want to see the types. So when a visitor comes, mostly it's quite easy to organize because everything is here. So now, the movement. We prepared all the rooms, organized, calculated the volumes, the number of trays, and so on. Now, the thing began, and here is just to show you a bit the event. The first phase, so invertebrates, fish, and micropaleontology, they were moved from August to December 2019. So here again, nearly a bit more than 5 million specimens. So you have here is a movement of all the fossil coral collections here. These were the former storage for fish collections that were placed in 3,500 trays. And we also had, actually, to move things in the gallery. This is the inside of the gallery, because here you see this wood storage here. This was full of collections. This was actually what we call the stratigraphical collections. So they have to be emptied and transported here, and we had to protect the ground because this is protected by French government because of the history of the building. So I also was discussing below that when we had to move, for instance, here the fish, you had, or every other big specimens, we had to take them from everywhere they were stored. So we had to track them everywhere in the building, including here below this dinosaur, and we discovered new specimens, at least specimens that we forgot were here, because here you have to enter like that. Below you have nearly to crawl, and it's in that side you didn't know what was stored for 100 years. We forgot that here you have the skull of this or that. So we rediscovered things. And for each of these big specimens, below here there were big specimens mostly, we had, and this I think many of you already practiced this, but we had to prepare like a coffin for them, a dedicated structure to transport each of them from that building to the new building.
We also, so you see here below the collection, below the exhibition, you had all these trays of material that was forgotten by many of us. So quite a good discoveries in some cases. And we had the particularity that we had huge specimen. This one was a fossil, like a fossil shark. Huge plate, like hundreds, let's say, be reasonable, hundreds of kilograms, and it was hung here on the wall of our lab. Nobody touched it since it was hung like decades ago, and we had, of course, to move it. So it was really, you see how many people, 1, 2, 3, 7 people to unhung it and then to bring it out. It was extremely impressive to see, very impressive to see, and very dangerous, I think, also for them. It also means that you have to organize the stocks. You need really to foresee the stock of tray you may need. And it's just not, okay, I will need 10 trays and take 10 trays for this and this. You here see that we needed 13,000 trays. So it means that, okay, you have to order the tray, but you have to know where you will store them, where you will put them when they come to the museum, and where you will put them when they are full of fossils. So you have to foresee every step of the event, from the moment where you buy them to the moment where you put them in the mobile storage. Every step has to be carefully considered. So if we summarize the first phase of the move, of the relocation, so it involved a bit like 5 million of specimens, 50 linear meters of large specimens, mostly of fish, 13,000 trays, and 600 pieces of furniture to reorganize. Only the first phase. We also had, and I didn't discuss this in detail, but we can if you want later, to label all the trays. Because in the end, okay, you put the trays here, but I told you that we have to map them. And to map them, you have to code them. And to code them, you have to put stickers. So we had several generations of stickers depending on the moment of the move. So it was a nightmare, really a nightmare. So in total, we stuck like 39,000 labels on all the trays, only for the phase 1. This is a mixture of both scientific team, technical team, and even people from the lab that have nothing to do with collections that came to help us, because it was really hard to do that thing. But really, mapping means sticking the labels. End of phase 1. Opening phase 2. Phase 2 began from December 2020 to June 2021, and this time it involves the mammals and these huge group of reptiles, amphibians and birds, and overall 2 million of specimens. This is the general evaluation. So you see how they were at the beginning. This is the area. It's an old room, actually. This room here, you see, it's so dark, yeah, nearly completely gray, black. It was an area where actually they were heating the building. And as I said, no place. They were using all the place, including the heating chamber. I don't know if you can say it like this, but the place for the heating system, which had consequences on the fossils, of course. So we had to pack this, and in the end it became like this. Here again, organize the space between what was packed, what has to go, and blah, blah, blah. It was, again, the same song as we say in French. So in that case, the second phase involved a lot of large specimens, much more than for the first phase. So here we have
for mammals and reptiles and so on, nearly 400 meters of linear meters of large specimens. So you see again here, this was a daily task to organize their own structure, own carrying structure, to move them during the days when the gallery is closed. It's closed 1 day per week, and to organize everything just to move these extremely large and heavy specimens. So completely different phase compared to the first one. This together, it corresponds to 11,000 trays. So this guy, he was at that time at my place. So he was the chief manager of the collection, and he was the one who handled the relocation. And it was very complicated for him because he had to foresee all these things like number of trays, where, when, how, blah, blah, blah. So this is, yeah, all the spaces during that time, they look like this. And finally, end of phase 2, beginning of last phase, for the paleobotany collections. The paleobotany collections, they were not in the paleontology building. They were in another building and another gallery close to here. But it corresponds to a much smaller move compared to the first two. So it involved 5,500 trays. So it's like a game when you did the first 2 phases. And here again, so a lot of issues proper to these collections, and it went from managing palynological collections, so microscopical slides, to extremely large specimens. And also they were working in historical room. This is an historical room. You see the floor here, you have to be very careful. So they had to take care of this thing also. And organize solution to transport the specimens here to go out from the gallery where they were stored. So every time they had to adapt. And you have a bit of example here of what it involved to be removing all the paleobotany collections from that gallery, which now looks like this. So you never saw it, but if you knew the paleobotany gallery before that, it's a big surprise to see it so empty. So it was a shock when we saw this. So this, again, our colleague, a bit like alone in the desert at that time. And so overall, to handle the relocation, it involved many side tasks. So it involved, as we said, the calculation of all volumes, before, after, and follow, compare the estimation with the reality of the volumes in your collection, and involve also the structure, install everything before really moving the thing. Be sure that everything is ready to welcome, in a way, the collections. You have to organize the material supply, because if you don't do it on time, everything is stopped. So it cannot happen. So it has to be a permanent task to organize the material supply. You also have, as we said, to organize the evacuation of all the old furniture to be sent away from that places to free space to bring the new supply. So it's always like a turning cycle. You free space to put the new bags, the new trays, and again, and again, and again. We tried as much as possible to recycle the material. This is what we did in the micropaleontology collections, but also in the storage for types. We monitored all the fluxes between the material supply, the evacuation. Everything had to be tracked very precisely. Of course, in the middle, there was a COVID, so it made things much more complicated than we thought at the beginning. We had to free spaces, always. Again, it has to be always cycling between spaces to be freed and spaces to be where to send new specimens. Keep up with all meetings, and there were meetings nearly every day with all the teams. You had to handle the relationships with
all the providers, all the people, the technical team, the movers, the people who come to help you to pack, and this was sometimes challenging. Monitor, again, everything and manage the team in the paleontology collections, and this was specifically important because you may have maybe felt this, but when you work in the museum, maybe it's the same in your institution. Most of the people, they are in love of the place. Just like I am personally, you are in love of the gallery, in love of everything. And when people say, you have to move, most of the people, many people, they were not happy about that. So it involved also handling this, like heart issue in a way. It was a big problem sometimes. And a lot of things. Just examples of, getting rid of all the storage. And this girl, do you recognize Paula here? Come? Yes? So this is a girl involved in another collection in the museum, and they were interested in these things we wanted to get rid of. So we could recycle like this, and we even sent some of the material abroad in some collections that were needing some special storage. So we had to throw some things away, but we tried to throw as less as possible. And again, a lot of this task, this man here is absolutely not related to collections. He is a researcher, but this is to show you that this guy, everyone actually came to help. Now he's evaluating whether this sediment is interesting to be kept or not, ahead of the collections. So every time we had a doubt, we were asking all the people with the expertise to help, and they always said yes, even if they are not involved in collections. So it was really a big teamwork. And you see some of these kind of activities that were kind of important. Sometimes many side problems like the rain that can be heavy at some periods and posing problems here, because this was a way to transport the specimens. So we had to cover, and sometimes we had to handle these kind of things. And finally, it was really a teamwork. And not everyone very happy to be moving. You see these guys, they are so sad, but they have to do it. It's like that. So it created something special in the team. And to finish, this is a list. I think this is not all the people, but of all the people we could remember and list that have been involved from far or from very close in the moving. So you see, it was really a huge team to build this new project, to change century for the collections. So I stop here. Well, thank you very much, MB. Very informative, and many pictures touched our hearts. มีคำถามไหมคะ As I see from your presentation, you have 3 phases to move all the specimens. So I would like to know how you choose which specimen should be moved on the first phase, on the second phase, or on the third phase. So it was related actually to the organization we planned in the new building. In the first phase, so it was the invertebrate, the fish, and the micropaleontology, and all them, they aimed at the same level on the building. Then we moved to the mammals and reptiles. So they are a bit spread everywhere, but it was like this, and it was also to, how to say, the mammals and the reptile, amphibians and birds, they are mainly made of huge specimens. So it means that roughly we have to work in the same way for all these specimens. While the invertebrate, the fish, in a certain way, and the micropaleontology, they involve things that are more similar in themselves than the large specimens. So it was a mixture of these 2 things. Yeah. ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นตำแหน่งของห้องเลยค่ะ เพราะว่าเท่าที่จำได้คือไมโครพาริออนกับ
กับตัว inverse เนี่ยจะอยู่ชั้นบนชั้น2และด้านในด้วยค่ะแล้วก็น่าจะต้องใส่ถาดใส่อะไรไปเหมือนกันแต่ว่าเฟส2ก็คือชิ้นใหญ่แล้วก็อยู่ในห้องที่ใหญ่กว่าค่ะถามอีกได้นะคะเรายังมีเวลาอีกเยอะอยู่เลยค่ะ how to plans of the select the fossil collect 1,000 trade then the recent is 5,000 how plan to select Do you understand? Maybe in Thai and พันเพลงที่ตัวอย่างที่เขาเก็บมาแล้วเขาก็มีแผนว่าเก็บตัวอย่างที่เหลือแค่ 5,500 ตัวอย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาเก็บมาจากตัวอย่างพันเพลงตอนนี้พอเข้ามาย้ายคือมาตัวใหม่ก็เหลือแค่ 5,500 เพลงและอีกที่เหลือ No, all the number of trays here are the numbers, okay, I was not clear, where are the number of trays that were prepared for the moving. And this number is the number we input in the mobile drawers. Before they were everywhere, so they were not in trays. All the trays are the fossils being prepared to move. Is it clearer? ใช่ค่ะคือตอนที่จะขนย้ายเนี่ยอาจจะมีจำนวนเทรย์เยอะอยู่เพราะว่าเขาต้องเอาตัวอย่างจากที่เก็บไว้ทุกที่ในพิพิธภัณฑ์เดิมแต่พอตอนที่เอามาใส่ในที่ใหม่นะคะก็คือเขาเอามาจัดเรียงใหม่อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะลดจำนวนลงไม่เท่ากันแต่ว่าต้องรู้ว่าทั้งหมดที่มาจากหลายๆอันเนี้ยแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนตรงไหนบ้างค่ะเป็นการเรียงใหม่ค่ะ ค่ะรบกวนอาจารย์คืออยากจะสอบถามว่ามันมีการขนย้ายตัวอย่างค่อนข้างเยอะทีนี้ในเชิงทางเอกสารเนี่ยจะต้องทำด้วยหรือเปล่าอย่างเช่นพวก condition report ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าทาง There was a document produced in the end, but actually I'm not sure that formally they had to handle back documents, but there were very frequent meetings with the direction of the museum to report everything happening. So they closely monitor what was happening, but in the end there was something produced for the archives, yes. น่าจะไม่ต้องทำทุกครั้งแต่มีประชุมติดตามอยู่บ่อยๆท้ายที่สุดจึงจะมีสรุปออกมาค่ะ Okay, thank you. Yeah, I just curious about the database again. How do you manage and update the database? So for this movement, we didn't do anything on the online database. Yeah, it was too complicated. So we had two persons that were only aimed at mapping in the first building and in the second building. And they had nearly a computer stuck in their hand. They were always following every tray. And they were working, I still have the files, on huge Excel files. So they had several of that, and they were working only on that. But these two people, they were doing this from the morning to the evening. It means like one by one. Yeah. Yeah. So this is why it took so long. You had the scientific team that was reorganizing everything and thinking, okay, this specimen should be gathered with this. And they were discussing with these guys who were in charge of the mapping so that on their file of what has to be done, they said, okay, this one that is here with its coordinates, this one that is here, they have to be brought together.
So everything was long one by one. Oh, thank you so much. I would like to ask, why do you keep your information in Microsoft Excel, not Access? Oh, I don't know. I really don't know, but I know that they had like a lot of discussions because the files, they were so heavy that sometimes, oh, the computer bugged again, but I don't know why rather Excel than anything else. I don't know. I think because they really easily work on this and they really know well how it works and organize all formula and so on, but I cannot answer more than this. They just felt more comfortable, maybe. Because Excel is just Excel. Yeah. But Access is the database for the database. Yeah, and it was not really a database. It was used as like a tracking file. It's just this. After all this data, we have them stored. Now we have on the database, everything has been updated. So all the new position of the specimen has been updated online. But this Excel file, they were just a tracking system. That's all. But I agree, Excel has limits. So you only use it for tracking. Yeah. Okay. Yeah, for mapping, to know where is what at what moment and where it should go. That's all. I'm just curious to know, you have one set of data in Excel file, right? And when you check, like you said, one by one, did you find any item that you didn't have in your Excel data, but you have the specimen? And if you have that, how did you do? So you mean specimens that were discovered? Yeah. Yeah. So honestly, it happened a lot. It happened in micropaleontology that we discovered like old boxes that were not open since 50 years that we just rediscovered. So these ones, we just took them and said to that guys, please, you have to add like 50 lines because I have found 50 specimens. So it was a lot like this. Please go to that guys, can you update this because I found that. Roughly, it was very simple like that.เบรกหมดแล้วค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่ใช่คำถามเซสชันนี้แต่ว่าเป็นของเซสชันก่อนหน้าอะไรอย่างนี้ที่เราฟังกันมาก่อนก็ถามก่อนได้นะคะ อยากจะให้ทางพี่อพวชนะคะช่วยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเก็บตัวอย่างเปียกนะคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาต เปียกมอสอยู่ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวให้น้องมอสชัยนุพลนะครับที่เขาดูแลเรื่องคลังตัวอย่างดองแล้วก็ครับให้ช่วยอัดคำอธิบายนะครับคือต้องการทราบเรื่องประมาณไหนครับตัวอย่างเกี่ยวกับพวกแมมมอลหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะที่มันเป็นตัวอย่างทางด้านชีวภาพอะไรประมาณนี้สิ่งมีชีวิตนะคะเทคนิคใช่เทคนิคการดูแลตัวอย่างวัตถุที่มันเป็นแบบมีเนื้อเยื่อแบบเดียวกับแบบที่เป็นซากแบบแห้งมันจะดูแลดีขึ้นไหม ก็เดี๋ยวคร่าวๆก็เหมือนจะถามเรื่องห้องใช่ไหมครับการเก็บห้องที่นี่เราจะแยกพื้นที่การเก็บก็คือจะแบ่งเป็นคลัง
ตัวอย่างแห้งกับทางตัวอย่างดอง ซึ่งจะมีสภาวะแวดล้อมในการควบคุมเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับตัวอย่างแห้งเนี่ยมันจะควบคุมทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้นสัมผัสเนาะแต่ทีเนี้ยด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ปัจจุบันน่ะเราจะควบคุม 100% ไม่ได้นะครับทีเนี้ยเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยในช่วงตอนกลางวันเนี่ยเราจะเปิดแอร์นะครับซึ่งเพื่อที่จะลดอุณหภูมิซึ่งมันร้อนตอนกลางวันเนี่ยให้มันต่ำลงอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการเก็บตัวอย่างแห้งเนี่ยคือประมาณ18ถึง25องศาครับดีที่สุดคือ18แต่เวลาเราทำงานจริงเนี่ย18องศาเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะทำครับก็จะควบคุมอยู่ที่25นะครับในช่วงตอนกลางวันเพื่อไม่ให้อุณหภูมิสูงเกินไปทีนี้พอถึงช่วงที่เราหยุดทำงานระบบมันก็จะปิดแอร์นะครับปัญหาของการปิดแอร์ก็คืออุณหภูมิมันจะสวิงนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดตลอด24ชั่วโมงได้นะครับแต่ที่ต้องควบคุมก็คือพยายามอย่าให้อุณหภูมิมันต่างกันเกิน8องศาถ้าเกิดอุณหภูมิมันสวิชทันทีต่างกัน8องศาเนี่ยมันจะทำให้เกิดน้ำค้างไปเกาะตามพื้นผิวนะครับเราเรียกว่าเป็น Dale Point Temperature เพราะฉะนั้นในห้องเก็บตัวอย่างเนี่ยมันจะมีการวัดความแตกต่างของอุณหภูมิตลอดเวลานะครับแล้วตลอดทั้งเดือนเนี่ยจะมีการเอาอุณหภูมิมาพลอตกราฟเพื่อตรวจว่าอุณหภูมิมีช่วงไหนที่แตะ Dale Point Temperature ไหมครับโดยมาตรฐานแล้วคือทั้งเดือนต้องห้ามแตะ Dale Point Temperature ครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความชื้นในการเก็บตัวอย่างแห้งก็อยู่ที่ 50-55% นะครับความชื้นสัมผัสในอากาศอยู่ในระหว่างนี้นะครับแต่ทีเนี้ยก็เหมือนกันก็คือไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าเรายังไม่มีเครื่องสำหรับการดูดความชื้นนะครับหรือควบคุมความชื้นแต่ทีเนี้ยการควบคุมพื้นฐานก็คือว่าถ้าความชื้นมันสูงเราต้องโฟลว์อากาศก้อนนั้นออกไปจากห้องใช่ไหมครับก็คือเพิ่มการ ventilation ครับเพราะฉะนั้นในห้องมันจะมีตัวดูดอากาศพัดลมดูดอากาศเพื่อจะผลักอากาศก้อนนี้ออกครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาคือว่าถ้าอุณหภูมิไม่ใช่ครับถ้าความชื้นสัมผัสสูงเมื่อไหร่ให้เปิด ventilation ดันอากาศทิ้งแล้ววัดค่าความชื้นสัมผัสในอากาศครับให้กลับมาอยู่ที่ 50-55 องศาครับแล้วก็ข้อสำคัญเรื่องความชื้นสัมผัสก็คือว่าความชื้นสัมผัสห้ามเกิน 70%ต่อเนื่องกันเกิน3วันถ้าเกิน3วันเมื่อไหร่เชื้อราจะงอกครับสปอร์ของราใช้เวลางอกภายใน3วันเพราะฉะนั้นถ้าอุณหภูมิถ้าความชื้นสัมผัสสูงต้องทำให้ต่ำลงภายใน3วันอันนี้ก็คือหลักการนะครับห้องตัวอย่างดองเนี่ยอุณหภูมิยอมให้สูงได้บ้างเพราะว่าน้ำยาดองมันเป็นฉนวนอุณหภูมิมันจะกันการสวิงของอุณหภูมิได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็พยายามอย่าให้มันสูงมากครับแล้วก็ส่วนเรื่องของความชื้นก็เหมือนกันก็พยายามคุมให้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน70ต่อเนื่องเกิน3วันปัญหาของตัวอย่างดองคือมักจะมีเชื้อราเกิดตามภาชนะตามตู้ตามห้องใช่ไหมครับก็คือคุมความชื้นสัมผัสให้ดีนะครับแล้วก็มีปัญหาให้เวียนอากาศออกอีกอย่างนึงคือถ้าเกิดเราเก็บตัวอย่างดองส่วนใหญ่ถ้าเก็บระยะยาวเราเก็บในแอลกอฮอล์เวลาแอลกอฮอล์ระเหยออกมาเนี่ยมันจะหนักกว่าอากาศมันจะตกลงพื้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะพาความชื้นตกลงที่พื้นเวลาจะพัดอากาศต้องเป่าลมลงพื้นแล้วก็ค่อยดูดอากาศออกก็จะรักษาสภาพแวดล้อมได้ครับอันนี้คือเรื่องของการเก็บมีสงสัยอะไรไหมครับต้องแยกพื้นที่ครับปัจจุบันมีระบบออโต้ที่เป็นเครื่อง Data Logger ก็คือจะบันทึกอุณหภูมิทุก5นาทีนะครับแต่ว่าก็จะต้องซื้อเครื่องนี้มาวางเป็นจุดๆนะก็คือล็อกจุดไว้เลยอย่างเช่นว่าผมวัดกลางห้องก็จะมีเครื่องมาวัดอยู่ที่กลางห้องอันนี้ก็คือเขาจะวัดของเขาเองบันทึกอุณหภูมิทุก5นาทีไปเรื่อยๆจนครบเดือนแต่เราจะมีเครื่องที่เป็นมอนิเตอร์เป็นแฮนด์เฮลอยู่ไอ้ตัวนี้สำหรับการวัดเป็นจุดก็คือเรารู้สึกว่าตรงนี้มันต้องเข้าไปจัดการก็จะมีเครื่องแฮนด์เฮลเนี่ยเข้าไปแล้วก็วัดณพื้นที่ตามที่เราต้องการเป็นครั้งๆก็จะมีวัด2แบบก็ถ้าเกิดจัดนิทรรศการแล้วมีทั้งของแห้งของดองใช่ไหมครับ
ก็ให้ใช้คอนดิชันของแห้งเป็นตัวควบคุมนะเพราะคอนดิชันของแห้งมันคุมได้อยู่แล้วอุณหภูมิก็ให้อยู่ที่18 ถึง 25ความชื้นสัมผัสอยู่ที่50 ถึง 55วัดเรื่องของแสงให้ดีครับก็แสง UV นี่ไม่ควรจะมีกดให้ต่ำลงไปที่0เนาะแล้วก็ค่าความสว่าง50 ถึง 30 ลักซ์อะไรเงี้ยก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่าของที่เรากำลังจะแสดงเซนซิทีฟกับแสงแค่ไหนครับก็จะมีเครื่องแฮนด์เฮลเนี่ยเข้าไปวัดตรวจพารามิเตอร์ทุกอย่างนะครับครับก็คือของส่วนใหญ่เราจะเก็บยาวในแอลกอฮอล์อยู่แล้วแต่มันจะมีอินเวอร์ทิเบตบางกลุ่มที่เก็บในฟอร์มาลีนนะครับคือเก็บไปในภายในพื้นที่เดียวกันก็ได้แอลกอฮอล์กับฟอร์มาลีนไม่มีปัญหาครับทีนี้ฟอร์มาลีนก็อาจจะต้องเช็คเรื่องของคุณภาพน้ำยาให้ดีเพราะว่าฟอร์มาลีนมันเสื่อมตามเวลาเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพื้นที่เก็บฟอร์มาลีนต้องไม่มีกรดไฮโดรคลอริกมันทำปฏิกิริยาอะไรกันเหรอคะขอโทษค่ะพอดีอันนี้เป็นตัวอย่างหลักๆใช่ไหมครับเนื่องจากในคอลเลกชันของเราก็จะมีทั้งตัวอย่างแห้งแล้วก็ตัวอย่างดองทีนี้ยังมีตัวอย่างประเภทหนึ่งที่เรียกกันว่าตัวอย่างสัตว์สตาร์ฟหรือว่า taxidermy นะครับเดี๋ยวให้คุณหน่อยหรือว่าคุณวันชัยช่วยเล่าถึงวิธีการดูแลจัดเก็บรักษาแชร์ให้ฟังนะครับก็สวัสดีครับจากประสบการณ์นะครับก็อย่างที่น้องมอสเล่าไปนะครับว่าเรามีขั้นตอนแล้วนะครับแต่ว่าสัตว์สตาร์ฟบ้านเรามันยิ่งกว่าต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าความชื้นนะครับถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะไปเกิดราแล้วก็พวกหนังพวกขนเนี่ยจะหลุดนะครับอย่างในพิพันธ์ที่เจอนะครับก็คือเคยเจอกับตัวห้องเราเป็นห้องที่ทำมาสำหรับเก็บสัตว์สตาร์ฟโดยตรงแล้วก็มีผนังได้มีฉนวนกั้นนะครับแต่ว่าไม่มีการระบายอากาศเคยปิดไว้ประมาณเดือนหนึ่งราขึ้นแบบทั้งหมดเลยครับต้องยกออกมาทำความสะอาดแล้วก็เอากลับไปใหม่ทีนี้การดูแลนอกจากสลับเปิดแอร์แล้วครับห้องเก็บสัตว์สตาร์ฟของเราเนี่ยจะเปิดแอร์24 ชั่วโมงครับจะมีแอร์2ตัวสลับกันเปิดที่อุณหภูมิที่คุมไว้ประมาณ23 องศานะครับอันนี้จะช่วยไม่ให้เกิดราได้ดีมากเพราะว่าปัจจุบันเราก็คุมอันนี้อยู่มาตลอดนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าการอย่างไรก็ตามครับไม่ควรเปิดห้องเก็บตัวอย่างเนี่ยบ่อยแล้วก็นานเกินไปนะครับควรเปิดแล้วก็รีบปิดนะครับไม่งั้นความชื้นจากภายนอกเข้าไปแล้วก็ระบบแอร์ครับก็จะทำงานหนักได้นะครับอันนี้ครับสำหรับตัวอย่างที่จัดแสดงก็มีการตรวจเช็คเรามีรอบตรวจเช็คทุกๆ3 เดือนนะครับจะเข้าไปเช็คตัวอย่างตลอดว่ามีราโดนแมลงไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของแมลงถ้ามากินซากเข้าไปในทำลายสัตว์สตาร์ฟพวกนี้เนี่ยวิธีแรกก็คือถ้าเจอเป็นตัวเล็กเอาเข้าห้องเย็นครับที่ลบประมาณ18 องศาประมาณสัก3 วันแมลงก็ตายแล้วก็ออกมาผึ่งแล้วก็เก็บเข้าห้องเหมือนเดิมถ้าเป็นตัวใหญ่มากๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาเข้าตู้เย็นได้ก็ใช้วิธีการอบสารเคมีฆ่าแมลงครับอันนี้ก็จะเป็นการทำตลอดปัจจุบันของสัตว์สตาร์ฟเนี่ยจะมีอบแมลงทุกๆ3 เดือนเพื่อป้องกันแมลงจากภายนอกด้วยครับอันนี้เป็นการป้องกันระยะยาวครับก็เมื่อกี้พี่จะถามว่าตะกี้เห็นบอกว่าถ้าเป็นถ้ามีฟอร์มาลีนห้ามเก็บไว้กับไฮโดรคลอริกใช่ไหมคะมันทำอะไรกันหรือเปล่าคะมันจะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งครับตัวฟอร์มาลีนเองเนี่ยมันจริงๆตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีข้อบ่งชี้นะว่าเป็นสารก่อมะเร็งชัดเจนนะมันทำให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุนะครับแล้วก็ทำให้เราทำงานยากมันฉุนมันจะระคายเคืองทางเดินหายใจเยื่อบุตาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีข้อบ่งชี้สำหรับการเกิดมะเร็งแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกแอซิดเนี่ยมันจะเกิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารก่อมะเร็งชัดเจนนะครับเป็นสารก่อมะเร็งเลยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช้ไฮโดรคลอริกกับฟอร์มาลีนเวลาเราจะใช้กรดกับฟอร์มาลีนเนี่ยต้องใช้ฟอร์มิกแอซิดหรือแอซิติกแอซิดไม่ใช้ไฮโดรคลอริกผสมเลยแล้วก็เวลาเก็บต้องของ2 อย่างนี้ต้องไม่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
Just the question to M. So after relocate all of the fossils to the new location, what is the process at the moment now? The process at the moment is the several priorities that are listed this morning. Like the priorities is to establish the safe, the plan in case of emergency like flood or fire and this kind of thing we will be discussing tomorrow, which is quite heavy to organize. It's also to monitor the building to really be able to live here and understand how the building is, reacts to climate and so on, and how we can handle that. And these are something very important for us now. And come back to life with, new communications within the team, this kind of things. Because as you saw, it was a big work, and now we have to get our head out of this and try to come back to standard collection management. So this is it so far. Just to know, if you want to answer about estimately, I'm okay. How much the budget? I was surprised this you question. for the relocate. I was surprised this question didn't come earlier. So the budget for everything, including the contracts of people and so on, the material, 2 million euros. Yeah, the building was built before. Okay, so it didn't involve building something new, roughly 2 million. อัตราแลกเปลี่ยนวันนี้น่าจะ36 บาทค่ะ36 บาท 37ก็ได้ค่ะวันนี้หลายล้าน มีคำถามอีกไหมคะสำหรับนี้ค่ะถ้าเกิดไม่มีก็เราค่ะก็คือวันนี้ตั้งแต่เช้ามานะคะเราได้ไปเที่ยวปารีสกับมารีเนาะไปดูนะคะว่าประวัติของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหรือที่เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ธรรมชาติวิทยาที่ปารีสเป็นอย่างไรนะคะเรารู้ถึงโครงสร้างข้างในว่าการจัดการตัวอย่างทั้งหลายเนี่ยมีทีมงานอะไรบ้างทำงานอย่างไรบ้างนะคะตอนบ่ายเรามาดูเรื่องของการอนุรักษ์ตัวอย่างนะมีการยกตัวอย่างบางอย่างปัญหาที่เกิดบ่อยๆกับตัวอย่างนะคะแล้วก็มาถึงตรงนี้ก็คือเป็นการยกตัวอย่างให้ดูว่าในกระบวนการการย้ายคลังตัวอย่างครั้งใหญ่ของพิพิธภัณฑ์ทำอย่างไรนะคะก็เป็นวันแรกของเวิร์กช็อปวันนี้เนาะค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะยังเหลือเรื่องที่เป็นอิชชูสำคัญที่เขายกให้เป็น priority หลักๆก็คือพวกการวางแผนที่จะดูแลป้องกันนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สิ่งที่อยู่ในคลังตัวอย่างนั้นนะเขาจะ manage อย่างไรแล้วก็จะมีเรื่องของการจัดแสดงค่ะอาจจะมีตัวอย่างนิทรรศการให้ชมหลังจากนั้นก็ช่วงบ่ายก็จะมีตัวอย่างงานวิจัยที่ใช้ไมโครฟอสซิลนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวบ่งบอกลักษณะสภาพแวดล้อมบรรพการค่ะก็วันพรุ่งนี้น่าจะมี3ส่วนหลักๆแล้วก็ช่วงบ่ายก็อาจจะมีแลกเปลี่ยนแชร์เรื่องราวกันอีกค่ะประมาณนี้ค่ะน้องแก้มค่ะ Thank you ก็พรุ่งนี้ก็ลงทะเบียน 9 โมงเหมือนเดิมนะคะก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีคำถามที่วันนี้กลับไปนึกขึ้นได้ว่าลืมถามหรือสงสัยอะไรเพิ่มอะค่ะก็สามารถมาถามต่อได้พรุ่งนี้เหมือนกันเพราะเซสชั่นบ่ายพรุ่งนี้ค่ะมันจะมีช่วง Q&A ให้แลกเปลี่ยนหรือว่าเราจะมาแชร์ลิงก์กันระหว่างหน่วยงานอะไรอย่างนี้หรือระหว่างองค์ความรู้ระหว่างบุคคลอะไรอย่างนี้ก็เราสามารถยินดีที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะค่ะ See you tomorrow ค่ะสวัสดีค่ะ